24, 25 i 26 di yanüari. Tras di kortina, lokual abo semper keda sa. Ki tin den kushina di politikonan? Kon finansamentu i kampaña ta bai? Kon ta traha plan pa praktiká benefisio pa esnan ku ta finansiá? Kon e proseso koruptivonan ta tuma lugá? Kítate tu pa ponerme yo. Ami sa, paso ami tabata tin wowo den nan kushina. Nan ke hinka mi den nan sòpi i m'a hala bai laga nan, paso hamas lo mi traha sòpi ku esnan ku ta konhurá pa sakia malversá fondo públiko. Bo ke sa kiko ta pasa den kushina tras di kòrtina di partidonan polítiko, polítikonan, aliadonan di gobernashon? Awèl, ata kos, 24, 25 i 26 di yanüari, kushina di polítikonan for di dékadanan 70 bin ariba lo bo realisá Ta kuantu bandido di kòl ku das ta kana rònt awor nan a kuminsá dunga asta pastor. No pèrdè 24, 25 i 26 januari tras di kortina e bèrdat di politik Willemstad na plaka chikí. Promé kapítulo Tras di kortina den kushina di politik Willemstad Awe djaluna 24 di yanüari 2022, ban definí e ruta, ban definí e konseptonan i ban aklará mal interpretashonnan pa loke ta trata polítika i polítikonan. Tin un punto ku ta wòrdu toká na Kòrsou, na Hulanda, den tur e paisnan ku ta traha basá riba demokrasia parlamentario i formamentu di gobièrnu ku koalishon. Diferente partido ta forma mayoria den parlamento i nan ta forma un gobièrnu. Nos konstitushon, nos areglo di estado no ta papia di koalishon ni oposishon. Pa nos areglo di estado ta eksistí un parlamento, e poder legislativo di 21 miembro. E 21 embronan den nan mayoria Máksimo, mínimo òf total, ta nombra un direktiva diario, bo a yama asina, ku ta e Konseho di Minister pa orientá, pa guia i goberná nos pais. E asuntu kore minoria, e mayoria simpel òf máksimo òf mediano nombra un gobièrnu no ta nifiká ku esnan ku no a vota pro e gobièrnu por yama nan mes oposishon. E no ta existi den leynan den ningun pais na mundo. Pero ki ta pasa? Ta masha facil mes bo bisa, m'a wordo nombra como miembro di parlamento, m'a wordo elegi of mi lider haña voto, of un otro haña voto pa drenta den den. Mayoria di nan no tin e votonan pa nan ta den, esey ta un problema hopi grave. Nan ta representa pueblo, pero nan no tin e voto di nan persona, di nan curpa, di nan ser como politico pa ta aiden. Pero bueno, esey ta un cos cu tin cu revisa, mi ta kere ta un prerogativa di politiconan y un prioridad a la vez pa haci. Ke men di ora tin un gobierno, e gobierno ta start den parlamento, no por tin ministernan cu no a wordo nombra door di parlamento. Awor ta bin e problema. E lei di screening toch? E lei di screening a kita e poder di parlamento di nombra ministernan. Ke men den bes di nan ta bezig pa wak kon ta atende e kitamento di sierto grado di poder. Esun maximo. Ta dos kos maximo tin. E lei di mas importante di bo pais, di bo areglo di estado ta lei di presupuesto y otro un regla ta cu ta parlamento so por nombra ministernan. Nan mester bin parlamento, nan mester sinti e candidatonan ayden, anto ta hisa man ta vota pro of contra y cada un mester presenta nan plan. E prome minister. ku ta kandidato pa prome minister prome ku parlamento nombr'é, mester presentá su vishon, mester presentá programa di gobernashon, mester presentá nan plan, en base esei ta skohe e mihónan. Awor ban pone e proseso ei tumba lugá, ku ta imperioso p'e bai asina, pa pueblo sa ken nan ta, ken a studia, Ki na biba, ki plan, ki vishon e partidonan di koalishon tin pa e próksimo periodo di gobernashon? Pero esei no ta tuma lugá. Esei ta tuma lugá tras di kortina. Ata aki. Tras di kortina. Pasobra mayoria bia sierto ministernan, por e minister, minister di ekonomia, di finansas, ku ta esnan mas prinsipal oy en dia di hustisia, ta wòrdu formá, ta wòrdu apuntá den gruponan tras di kortina ku ta influensiá partidonan polítiko ku ta pone sèn, plaka, kèsh, den kampaña. Ta nan ta disidí. Partidonan por nombra minister di asuntunan sosial, un minister di salú, kisas ni esei. Pasobra e negoshi remedi ku invershon den hospital ta asina grandi, e negoshi mas grandi ku tin na Kòrsou, un negoshi multimionario ku einan tambe nan a kuminsá drenta. Gruponan di poder ke men ban kita fo'i kaminda e fantasia ku den teoria mester ta real, pero den práktika no ta funshoná, ku partidonan polítiko ku ta drenta gobièrnu, sea den parlamento òf den konseho di minister, ku mayoria òf no, ta representá interes general. Ta dor ku nan no ta representá interes general, nan por haña plaka pa kampaña. Mi sa si bo ta komprondé, skuchadó. Dor ku nan no ta representá interes general, nan ta haña plaka. Ban bèk den historia. Último gabinete Martina ka wòrdu sustituí ku un kantidat enorme di voto. E persona ku mas voto a haña e tempu ta ta Marily Beliapé den historia di Kòrsou. Partido man ta den gobierno gabinete Don Martina, defunto minister Marco de Castro, djey a bin otro, completamente dirigi na proteccionismo di mercado. Proteccion di mercado. Fabricanan ta lanta cupi trabou, gruponan contrali ta bisa no, nos ta protega Industria lokal, i nan no ta ni industria, ta empaketadoranan ta. Nan ta paketá produktonan ku e materia prima ta bin djafó. Industria ke men di bo tin un teknologia avansá, anto bo ta produsí un produkto basá riba lokual bo ta produsí den bo pais. Mayoria dje ingredientenan di nos produktonan lokal ta bin djafó, ke men simplemente nan ta empaká. Marco de Castro den su filosofia socialdemócrata socialista, un gran economista, a plantea e concepto di proteccionismo. A bin inversionnan grandi, a leisi fabrica di saki plastic, en fin, bosan tur sa, arroz ta empaca na Corsou, a pone kantoor cu fabrica na Boneiru y mientras tanto, Na haya proteccion den sentido amplio di palabra, belastingvrij, aumenta impuesto riba productonan di e mesun orden cu ta wordo importa, anto e sector importador di Kòrsou a cuminsa rebela. Nan a cuminsa rebela y nan a mira cu gobierno kier a scucha nan, nan a bay shop around wak ken lo por representa nan interesnan. Mientras tanto, e gruponan proteccionista esnan cu a acumula miyones y cu tabata haciendo tremendo negoshi pa gana placa facil, pasobra practicamente monopolio nan ta tin, nan tambe a cuminsa prepara pa eleccion y maletanan di placa ta curi rond den partidonan politico. E grupo pro importacion, pro libertad di importacion y no proteccionismo a dicidi bay pone pia, man, cabes y placa, miyones den Partido Nacional. Aparte dja e campaña cu Partido Nacional mes ta tini, E grupo ei di importadornan a organisá, mobilisá i nan a bin ku nan propio kampaña. Kema en paralelo nan tabata bisa den e slogan Maria te via pakiko? Maria te via pa esaki? Anto bo ta bai sede Partido Nacional e tempu ei. Den Penstraat ei kaminda e sede ta ta kai pueblo, Mercedes Benz, BMW, Audi, hende na flus, maleta, plaka ta bin, plaka ta bai, pasobra nan a finansiá e kampaña pa Nacional, duna Nacional su propio sèn pa su kampaña propio, invertí miyones den e kampaña Partido Nacional. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra mi tin konosementu di kausa. M'a duna hopi asesoria pasobra mi tambe tabata kere den libertad di mercado pa no proteha pa nos por competi riba mercado mundial y prijsnan ta bou. Mi tabata asesor principal, ami cu defunto, mi ta corda su nomber awor aki, e tabata e ideador na Venezuela, e ta un yu Kòrsou ku a biba na Venezuela, Charles Boom, a ta e nòmber aki, Charles Boom, e te a bin ku e konsepto di e propaganda di e sigaria pa esnan ku tin mi edat òf mas, Pido Lido, pido pido Lido. E slogan ei a pone e sigaria Lido na Venezuela bali, ke men tabata un eksperto den e materia i nos ta tin un bunker, un bunker pa hasi un kampaña pa e di tres via pa yega na un konsiliashon. Anto e kondishonnan ku esnan ku a organisá importadornan a pone ta ku nan ta nombra minister di ekonomia. Skucha mi bon, ku nan ta bai nombra e minister di ekonomia den gabinete Libera Peter for di un prinsipio el a wòrdu negoshá asina. Nan a bini ku señor Chucho Smits. Chucho Smits ta ta representá nan pa nan tin e garantia, e garantia ku nan vishon di destruí protekshon, eliminá protekshon òf baha e porsentahe grado di protekshon pa importashonnan por sigui normal. Nos por bira di gruponan di importadornan grandinan di antes ku te inda te, ku haña hopi sla berdaderamente ku protekshonismo. Pasobra hopi hende a defendé protekshonismo, pero protekshonismo a krea un grupo di trabou aki bayanan, a krea kupo di trabou, pero mientrastantu el a produsí desempleo den importadornan. Ora nos traha balansa di empleo pa e periodo ei, mas hende a pèrdè trabou ku haña trabou. Efekto ekonómiko dirèkt. Pero un ta esei ta punta hopi. Tras di kortina e ora ei ta konta plaka kèsh, ta influenshá polítika, ta eksigí i tabata e promé biaha den historia di Kòrsou ku un grupo di poder ta mete direktamente den politik aktivo i bai ku nan kandidatonan si no fono òf tin plaka pa kampaña. Promé bia di historia ku grupo di nan di poder di sektor privá ta enfrentá otro fuertemente i asta ku menasanan, asta ku menasanan, pasobra tabata un millions game. Menasanan, preshon. Ta bini gabinete Libera Peters, Don Martinez ta bai kas. Don Martinez ta tin su proyektonan, Proyekto Ekilibrio, Adelanto. Actual gobernador cu tabata diputado di finansa a traha un fondo di crisis, excelente idea ta tini. Tata gobierno mal democrat ta tin un temporada di e gabinete Don Martin ta tin dos of ta tres gabinete, Tolinchi Pieter di feliz memoria basha gobierno abou. Agustin di e ta diputado economia cu ta tin dos nivel di gobernacion. Asina e discusion, e debate a bay caba den urna caminda Maria Liberia Peter cu un carisma enorme ca sali from nowhere. Un señora cu tabata e mes parti su comunicadonan, pasa corantan cu su yunan chikí den su brasa, haci un sacrificio enorme pero cu un carisma extraordinario. El a bali den elekshon, pone man pafó, a bini ora ei ku liberashon di merkado. Pero naturalmente e gruponan di poder di protekshonismo tabata sigui trata na influensiá gobièrnu di turno di Liberia Peters i krea un monstro den politika ku a goberná nos pais Fuertemente, fuertemente no ke men di bon ni malo sino determiná. Pero mientras tanto, ora nan ta pone nan hendenan ei den sektor privá ku ta finansiá kampaña, dor ku nan no ta versá den e baiben polítiko, nan ta wòrdu manipulá, usá pasobra e hòmber bira minister òf e muhé bira minister ta mira ko ku ta un diabel ta adentr'é, e ta lubidá di unda el a sali. E ta lubidá. A bin un diskushon, un debate asina grandi ku esaki a bai kaba den enemistatnan den gruponan di poder den sektor privá, ku tiramenti asta kònòpi asta den Campo Alegre. Asta den Campo Alegre lo nan a topa dos di nan a tira kònòpi. Ta tin un di nan di felis memoria tambe ku ta tin un bishon positivo di pais. Tabata un gran amigu di mi ruman i teni mi no por komprondé kon a bai dje hoven. Oswald van der Dijs di felis memoria. E tabata e úniko den sektor privá ku a presentá un plan di desaroyo ekonómiko. El a lanta un fundashon, Prosperity Foundation. E tabata usa su produktonan pa pone tekstonan bíbliko riba su djusnan. El a krea un industria envidiabel na mundu, na mundu, komo di bo. E djusnan di Lovers, un ta propaganda mi ta hasiendo, i e iskrimnan ta di kalidat internashonal pero ku un kosto di produkshon enorme. Pero ta tin e problema di saku di ijs. E kalidat dje sakunan di plèstik di un fábrika ku ta tin protekshon no tabata haltu i komo tal hende bai kumpra ijs, e sakunan tabata kibra, e ijsnan tabata plama, mientrastantu kompetensia kuminsá organisá den kòrtèn pa kompetí kuné. El a hasi un strategia empresarial enorme ku meresé un rekonosimiento internashonal. Un hòmber ku un vishon enorme. E echo ku e tin un vishon enorme no ke mente ku bo ta di akuerdo kuné. E tabata un emprendedor. El a drenta VDC. E tabata traha dia i nochi i a logra pa pone un minister ku por a yega na un konsepto global. Ta un dje promé empresarionan na Kòrsou ku a papia di globalisashon i e ta tin rason. E ta tin rason pasobra globalisashon bini no tin protekshonismo ku por kuné. El a kana dilanti. Nos tabata reuní, debatí. Nos tabata strukturá. Pero mientras tantu den Siudat Gótika kaminda Batman ku Robin ta drecha nan outo trein pa nan sali enfrentá delinkuensia. I tur e kontralinan ku bo ta mira den serie Batman, nan tambe tabata organisá. Nan tabata organisá fuertemente i ki ta pasa? Politiek Willemstad, ademas di tin sierto grado di korupshon den sentido general, no tur, ta traidor i ta traishoná esnan ku ta pone nan tambe. Ke men ora yega na poder, nan ta bisa esnan ku a pone nan ku e plan ku nan tin ku nan ta bai ehekut'é. Pero na kaminda, nan ta haña preshon dje sektornan ku no ta eens ke maneho ekonómiko i nan ta kuminsá shop around. Tuma sèn aki, tuma sèn ayá, tuma sèn esei esun ka finansiá kampaña, haña outo, haña esaki, haña esaya. Ban un tiki mas dilanti awor, kama nos ta bin bèk kon e shop around ta tuma lugá. Alex Rosario, skucha mi bon, konsehero di señora Zus Delanoy, ku tabata minister di ekonomia. Zus Delanoy minister di ekonomia, Alex Rosario, Me konsehero di señor Zeus de Lanoy, mi tabata krusa kuné top'é sierto kaminda den reunionnan ku hendenan ku a sigui den no proteshon. Señora Zeus de Lanoy den su maneho ekonómiko un ta sa unda ku e protekshonismo, libertat di merkado, ba proteshon pa fábrikanan i tabata kana dos kaminda pareu den un konfushon enorme, mientrastantu Alex Rosario a pasa over pa bai protegá defendé den su konsehonan. Es mas, su konsehonan tabata wòrdu traha p'e. Ta sierto akontonan ekonomnan i gainan ku plaka den sektor privat di importashon tabata traha e konsehonan. Si e ta bisa ta mentira e bai wes e demanda mi pa mi rektifiká. E tabata reuní ku nan anto e ta pusha kos boi mesa taktikamente pa Zeus de la Noy firma nan. Mientrastanto e no a logra sufisiente. Mi ta papiando aki den añanan 2000. Ya señor Rili Beren ta tei, ya Zeus tabata lider di Partido Nacional, e tabata minister di Economia den gobierno di par. Pa. Par un wòri nunka ku protekshon, e na wòri ku libertat di merkado, par tabata ke efisiensia, par tabata ke baha gastu, par tabata ke ruim op de boel, clean up the mess, anto par a ñe den su baiben di IMF. Ku su gran konsehero señor Sulbaran ku a bin ke plan di manden de kas, wachtgeldregeling, hende a kuminsá bai Hulanda. Hopi djesnan ku a wòrdu afektá dor di protekshonismo ta tin plaka kumulá den eksterior i a kuminsá zai onrus. Nan tabata kana buska rebeldenan ku por a bati gobièrnu, zona gobièrnu. Nan ta tin kuné ku ta terorista, ta anarkista, ta komunista. Nan ta tin kuné. Mester a bati gobièrnu pasobra bo ta guera entre protekshonismo i libertat di merkado a kontinuá. Plaka ta kura atrobe. Einan a bin e proliferacion di programanan di radio cu Jan, Piet en allemal en iedereen cu ta cu e microfono papia, nan ta traha libreto pa nan y nan tabata defende tal o cual grupo, haña auto, haña cuminda, biaha bay bin, bay Colombia, bay dokter, bay Miami, curi den boto na Miami, kere cu esnan ca duna nan cen. Ta nan amigu. E nan korupshon, korupshon dje mas vil korupshon a kuminsá ku e mikrofronistanan ku asertadamente Wilster ta bisa di nan. Mo mikrofronistanan ku tabata kobra pa nan bati hende. Ke mende un tipo di sikario, bodyguard ku ta sali bati bo na radio from nowhere pasobra e gruponan ta dun'é opdracht. Anto dor ku e ta bobo mongoliko Robotisá yen kompleho, antes ta keda bati bati ranka busé anta kuri kuné. Ke men di paralelamente ke korupshon den polítika na Kòrsou, el a haña un ala den emisoranan di radio, korant i asta televishon. Mi tin pruebanan di esei. Pasobra mi ta na radio, mi ta tin programa, mi kuminsá na 2002 i mi tabata mira nan i nan tabata por ku mi. Tur tabata odia mi, tabatin rabia, pasobra ami tabata kontrali. Mi ta tin un trabou ku en total mi tabata tin 13,000 florin pa luna. Trahando komo assistant manager i hoofdredacteur di La Prensa, Programa di televishon i mi otro consultancynan. M'a renuncia. Atencion pa e tur hende comprende di ki mi ta papia. M'a kita for di trabou. M'a stop cu mi trabou na la prensa. Cu mi programa di televishon m'a bay traha por nada. Por nada na Radio Giminis cu awe ta Radio Fiesta. Por nada. Ku mi kasá na estado di mi di dos yu di mi di dos matrimonio. Imaginá bo, mi di dos yu di mi di dos matrimonio. Ke mi tambe tin un sierto grado di responsabilidat, tòg? Ata bo, bo tin di dos yu den bo di dos matrimonio. Ke mi bo promé matrimonio a frakasá. Dikon mi promé mi matrimonio a kai afó? Pasobra mi tabata den droga, mi tabata bati mi kurpa. Ami ta papia kla. Mi tabata kasá ku señora Tirsa Leibert, un gran dama ku dos yu. En bes di asumí mi responsabilidat, mi ta bai bati mi kurpa ku droga. Nos a separá. Mi ta papia kla. P'esei mi tin di dos matrimonio, ku mi di dos yu ku mi kasá ta na estado, tema bai radio. 2002. Promé ku bin redashi ku Papia Koikan, ami si a bati mi kurpa. Awor tin un ventaha, entre komias, pa esun ku ta bati su kurpa. Un hende no, ku ta kohe su plaka kim'é, hum'é òf fal'é, un tur hende ku plaka por influensh'é. Pasobra si plaka tabata importante pa e ta komete lokura di hum'é kim'é. Ama hum'é, ma kim'é, ma hal'é. Kimen di pa mi plaka no ta importante. Si e tabata importante lo mi tabata un sinberguensa pichiri. Ban bek na punto atrobe mi a keda aklará pasobra tin hopi homoseksualismo verbal ortográfiko i redakshonal ta biba na Kòrsou. Pasobra nan no por hasi nada otro pasobra nan ignoransia un pop nan ta permití nan sigui mi kontenido, mi memoria i mi moral. Ñoren, ban bèk un bia mas. No bèk den outo sino bèk den historia. Asina e problemanan a kuminsá surgi miéntras bo ta yama ku dos ángulo. E ángulo di reestructura Antillas. Di limpia loga clean up the mess, anto yegada di consultonan ata e bagamunderia mas maus di Hulanda cu ta tin mester un pechi, un empresa, un nomber di un compania cu nan por penetra den dje pa conseha gobierno. Consultonan a cuminsa fiesta, fiesta, contract, un miyon, dos miyon, rapport, pasobra mester a screen, mester a ruim op de boel, mester a busca nan pa nan traha beterschap. Ken mas? Esnan di IMF ta bini palanda, barnan a cuminsa habri, restaurantnan, happy hour, macamanan a cuminsa drenta cue nos logacionnan. Den nan café, nan bar, anto e consultonan ta bini. Paralelamente RST pa spiona tur politico cu cual nan no ta di acuerdo pa wak con ta cera nan atras den prison, kita nan fu e caminda. Consultonan a gana placa edificionan KPMG, Deloitte, Coopers and Lybrand, noem maar op. Traha raportnan fake, manipula cu cifra, anto gobierno tabata hari contento pasobra Consulta bisa mi, Doctorando Meester, e nan tambe ta tin partimento di placa cu Dios di ta basta. Un consulta bay un NV bay traha raport, e tin cu traha raport na fabor di gerencia, si no nan ta kita e trabou, e ta perde su contract. E nan bo ta mira ora con e autonan a cuminsa, Mercedes Benz, BMW ta curi rond, Wilson en Wilson den Punta Caceres ta bende dashi cu bachi, bay benti Parijs, bini menti Colombia bin cose flus, traha raportnan fake. E ora e gobierno di wanta, ban pone SOB, e tabata Council Bureau caminda Ivan Doen tabata traha, tabata hefe di e Council Bureau. Nan lanta un tal SOB di gobierno, no SOB ta haci e trabou. Un tiki mas objetivo, pero tambe influenciá dor di politica. Placa ta curi, cambia raport, cambia strepi, kita punt, kita coma, asina un grupo di hende a probechá pa gana placa, bira ricu y haci daño. Mañana nos ta ban den mas detaye. Te aki trae cortina numero un. 24, 25 i 26 di yanüari. Tras di kortina, lokual abo semper keda sa. Ki tin den kushina di politikonan? Kon finansamentu di kampaña ta bai? Kon ta traha plan pa praktiká benefisio pa esnan ku ta finansiá? Kon e proseso koruptivonan ta tuma lugá? Kítate tu pa ponerme yo. Ami sa, paso ami tabata tin wowo den nan kushina. Nan ke hinkami den nan sòpi i mi a hala bai laga nan, paso hamas lo mi traha sòpi ku esnan ku ta konhurá pa sakia, malversá fondo públiko. Bo ke sa kiko ta pasa den kushina tras di kòrtina di partidonan polítiko, polítikonan aliadonan di gobernashon? Awèl, ata kos, 24, 25 i 26 di yanüari, kushina di polítikonan for di dékadanan 70 bin ariba lo por realisá Ta cuanto bandido di col cu dashi ta cana rond awor na a cuminsa dunga hasta pastor. No perde 24, 25 y 26 januari tras di cortina e berdad di politiek Willemstad na placa chikito.